Yes. Maannakkut 68 kilomi unammipput Albertameersoq Tyler Mondon, Matthew Evans, Northwest Territoriameersoq unammillugu. Tassalu angutit inuusuttuaqqani 68 kilo. Uani Nunat Issittormiut unammiuaarneranni immikkoortut arfernganni. Tassa Alberta unammivaat Northwest Territories. Tungujortunik atorpoq Albertameersoq Ty Plamondon. Taavalu Matthew Evans, Northwest Territoria, aappalaartunik atorluni. Massakkut pointitigut 2-2-mi inissisimapput. Tamarmik marloriarlutik unammisut marlunnik pointinnassimapput. Maannakkullu nikiuisinneqarallarput. Tassa Northwest Territoriameersut uani unammiuaarninni peqataasut pingasuinnaapput. Angutit inuusuttuaqqat pingasut 68, 75, 82 kilomi peqataasut. Aana Albertameersup unammisani assakaateruusarpaa pointinnaqattaarluni, kaajallatsinnerit tamaasa marlunnik pointinnattarluni. Taamaalillunilu quleraarluni pointinik siuarami ajugaatinneqarpoq. Kisianni overdommeri ippigisaqalaarsimagami qaaqquai dommereqatini. Immaqa niui arlaatigut parnaarnerani imaluunniit kisitsinermi kisitsinerleersimaneq qasseriarlugu assallatsinneraa tassani eqqartorunarpaa taakku. Kisianni tulleriiaaginnavillugit tassa assakarteqattaaramiuk. Aarimmi pointit allanngortinngilaat 12-2-mik qulinik pointinik siuarluni. Albertameersoq Ty Plamondon ajugaavoq. 12-2-mik pointinnalluni ajugaavoq. And the next matches between Logan Vanbrook and Sean Bertino, 75 kilos male. Unammisussat tulliit 75 kilo. Logan Rumbold unammissavaa Sean Patino, Northwest Territories. Albertameersup unammisani aalajangerniaraluaramik. Aappaata aappalaartup akilluavittarpaa kisiannili aamma iluatseriaraanni illuatungileriataarami aamma marlunnik pointinnappoq tungujortoq. Uani unammiuaarnerni ukunani malunnarpoq. Ukua peqataasut amerlanerusumik peqataatitaqartut nunat unammisartuut misilittagaqarnerusut isikkoqarput. Taavalu uku Nunavummi Northwest Territory ikittunnguanik peqataatitaqartut taama misilittagakinnerusut malunnartik. Tassa tassani ulluinnarni sungiusartarneq apeqqutaalluni aana tassa Albertameersup Logan Rumboldip Sean Patino aalajangerlugu ajugaaffigaa. Tassa iluatseriataaramiuk aasiit talia tigulluarlugu aqulerami tassa sivitsunngitsoq aalajangerlugu ajugaaffigivaa. Taamaalillunilu Alberta 2-0-imik siuarpoq. And the next match between Alexander Barnfield and Brandon Adams, 82 kilos male. Taavalu pingajuattut Alexander Barnfield, Alberta, Unammissavaa Brandon Adams, 82 kilo. 82 kilo. Dommerit paarlaatilaariarlugit maannakkut. Unammineq aallartippoq. Albert Tameersorlu siuareerpoq, inissilluareerluni. Aamma siuareerpoq, tassa tigulluaqattaarpaa. Taamaalilluni aamma aalajangerlugu ajugaaffigereerlugu. Brandon Adams, Northwest Territoriesimeersoq, Alexander Barnfield, 82 kilomik ajugaaffigaa. Taamaalillunilu Alberta 3-0-imik Northwest Territoriesimi ajugaavoq. Marluk aalajangerlugit ajugaaffigeriarlugit taava aamma pingajuat pointinik qulinik siuarlutik, siuarluni ajugaavoq. Taamaalillutalu unammiuaarnerit immikkoortuisa arfineq-aappaat aallartinnialissavarput. Tassani Yukon unammissavaa Alaska. Ukua imminnut tamarmik ilassereerunik. Tassa Yukonimeersut pingasunik. Arnat inuusuttuaqqat, angut inuusuttuaqqanilu tamarmik pingasunik peqataatitaqarput. Taavalu Alaskameersut tamakkiisungajammik arnat angutillu inuusuttuaqqanut holdeqarlutik, tassa arnat inuusuttuaqqani oqimaannerup tullia 65 kilo taanna inuttaqartinngiinnarpaa Alaskamut. Sinnera tamaasa oqimaassut tamaasa inuttaqartippaat. Aamma maannakkuugaallaq unamminerup affaa maannakkut sinnilaarlugu ingerlareernermi holdi marluk immikkoorlutik tassa avissaarnialersut malunnarsereerput. Aamma unamminermi peqataatitaa malunnarami ilaminni piginnaaneqarnerusoq, tassalu Alaskameersut, Albertameersut. Aamma tassa taakkuupput tamakkiingajattumik imaluunniit tamakkiisumik holdeqartut. Oqimaassut tamaasa inuttalerlugu peqataatitaqartut. Yukon and Alaska. I would like to individual shake hands with the wrestlers Emiko Teramura and Crystal Fabricante, female, 55 kilos. Tassa maannakkut unammisussat imminnut ilassissapput. Yukonimeersut, Alaskameersullu. Arnat inuusuttut pingasut, angutillu inuusuttut pingasut unammisussaapput. Jared Peterson and Levi Ferris. Jacob Melanson and Caden Gallagher. Taava angut inuusuttuaqqat 68 kilomik unammisussat. Shane Melanson and Joshua Gordon. Tulliit 75 kilomik unammisussat. Taavalu kingullertut. And the next match between Emiko Teramura and Crystal Fabricante, 55 kilos female. 82 kilomik unammisussat. Taava massakkut 55 kilo. Emiko Teramura. Crystal Fabrikant Alaskameersoq unammillugu aallartippoq. Aamma peqataasut ilaat maluginiagassaavoq tassa unammisut ilaasa kigutinik illersuutit atortarmatigik. Oqummiartakkat tamakku kigutinik ikkuttakkat. Unamminermi tassa attorteriataartarneq takoreerparput ilaa aaleriataartartut tassa unamminerup ingerlanerani taamatut piaarinaatsoornikkut attorteriataarnissaq pisaarami. Maannakkut Alaskameersoq pointinik marlunnik siuaqqavoq. Crystal Fabrikante. Taavalu torrallaavillugu aamma tassa iippaa. Aalajangereerlugu tassa tuluit illuttut tutsinnissaa tutsereerpaalu maannakkut taamatut aalajangerlugu ajugaalluni. Crystal Fabrikante. Miki Teramora ajugaaffigaa aalajangerlugu. And the next match between Hannah King and Sydney Kimbrough, 71 kilos female. 71 kilo. Hannah King Yukonimeersoq maannakkut unammissavaa Sydney Kimbrough Alaskameersoq. Arnani oqimaannerpaat 71 kilo angillugu oqimaassusillit. Aamma allattaallugu arnani sværvægt. Qallunaat oqaasii atortagaat tuluttut heavyweight tassa killiutitaasoq. Alaskameersoq aallartilluarpoq marlunnik pointinnalluni. Sukataavissorpoq Alaskamioq ingerlaannarlu tassa aamma tui tutsereerlugu ajugaaffigalugu. Taamaalilluni Sydney Kimber Alaskameersoq Hannah King ajugaaffigaa aalajangerlugu. And next match between Jared Peterson and Taava Levi Ferris. 68 kilos, mid male. Angutini maannakkut unammissapput Jared Peterson Yukonimeersoq Levi Ferris unammissallu 68 kilo. Tassani pissanganassooq Levi Ferris Alaskameersoq. Unammillaqqilaartukasiugami taanna. Aqagu ataasiakkaarlutik oqimaassusertut aallaavigalugu unammisaqattaaleruni. Soorunami pissanganarnerulaartussaagaluarpoq. Oqimaassusaa aallaavigalugu taamatut unammileraangami. Maannakkut kisianni aamma Alaskameersoq una Levi Ferris. Namminermi siullermi marlunnik unammilluartarnikuuvoq. Aamma iluatsingajavikkaluarpaa massakkut Niva tassa tigullugu. Kivilluariarlugu uppitippaa taamaalilluni pointinik marlunnik. Sisamat pointinnakkaluartoq aappaata kigami marlunnik pointinnappoq taavalu kingumoorlugu ikkiaraak torrallangajavippaa aappalaartoq. Qummut kivinnera amigariloorlugu igerianngitsooramik. Alaskameersoq aamma tassa tigulluarlugu taliagaasiit aalajangerlugu tui aalajangerniarsarerujorpai. Aana qungasiaa tigullugu tassa. Aana aqutarilerami marlunnik pointinnappoq tassa eqqissilluni inkisuuni aalajangersinnaagaluarpaa kisianni aamma iperartuulaarami. Tassa tigulluariaramik qillugu aamma uppitippaa taamatullu aamma pointinnalluni. 12 point. 14 point. Aappalaartoq marloriariinnarnikoq tassa pointinik qulinik siuarluni. Kangalu siuareeraluartoq Levi Ferris Alaskameersoq Jared Petersonimut ajugavoq. 14-2-mik ajugaalluni. And the next match between Jakob Melanson and Gaten Gallard, 75 male. Unammisut tulliit 75 kilomi Jakob Melanson, Gaten Gallard, Alaskameersoq unammissavaa. 75 kilomi. Piareeriarpata nammineq aallartissaaq. Tassa. Ja, tassa kingumut torrallaavillugu Alaskarmiu ippaa unammisani Jakob Melanson. Sisamanillu pointissutigalugu aammalu aamma tunuani pereerluni taamatut marlunnik pointinnaqqippoq. Periarfissarsioraluarpoq maannakkut arlaatigut uppiteriassallugu kisiannilu ikuiseqqinneqareerput. Aatsaannaq kingumut igitsinera tassa qaqutigoorpoq uani unamminermi takusagut. Freestylemi taamatut nalinginnaanngilaq igitseriataarneq. Kisianni tassa græsromerskimi nalinginnaasorujussuuvoq taamatut unammisaq tigulluariarlugu, qanoq miloriullugu imaluunniit igillugu. Aana iluatsilerpaa aamma tassa talia tigulluareeramik upernaveersaariarunik aalajangerlugu imaattorsinnaagaluarpoq. Iluatsinniarsaarujoorpaa Alaskarmiu. Tassa illuttutuli soorlu Gaten Gallard, Jakob Melanson ajugaaffigaa. And the next match between Shane Melanson and Joshua Golden, 82 kilos male. Maannakkullu 82 kilomi unammissapput Shane Melanson, Yukon, unammissallugu Joshua Golden, Alaskameersoq. Tassa oqimaannerup tullia. Oqimaannerpaat tullii. Maannakkut unamminerput. Alaskarmiorlu tassa iluatsereerpaa uppitillugu aammalu. Talia. Talia. Tangasi aata iluatsilereerpaa aana. Up, ingattaappallaalaarami qungasiata peqinneraa. Qungasiinnaviat ingerlanniarsarigami taamaakkami nikuititaapput. Niasigut tigullugu uppisereerpaa Alaskarmiu. Aammalu kivillugu taamatut miloriunniarsarivaa. Græsromerskimik paanninnermi torluartarai killormut saatillugu kivikkiarlugu miloriittarpaa kingumut igillugu. Freestylemi takussaavallaarneq ajorami. Maannakkut Alaskarmioq pointinik arfineq-pingasunut siuareerpoq. Taamatullu marloraaqqissinnaavunga tassa marloraareerpoq. Taamaalilluni unammineq unitsinneqarpoq Alaskarmioq 10-0-imik siuarluni ajugaalluni. Taava. Wrestlers shake hands. Everyone. Unammisussat tulliit. Tassa. Uani allamut unammisussaqaraluarami. Naa, una 65 kilomi Alaskarmiut unammisussaqannginnamik taamaalilluni immikkoortut arfineq-aappaat naammassivoq. Taamaalilluni Alaska 5-0 ajugaalluni. Yukonimut. Taavalu unammisussat tulliit immikkoortoq. Immikkoortoq arfineq-pingajuanni. Unammiuarnerup immikkoortup ingerlaneranut sukkaannaq ingerlapput. Tassa unamminerit amerlasoorparujussuit aalajangiinermi inerneqartarpoq imaluunniit unitsinneqartarpoq pointinullu siuarnermi. Tassani unammisut inissisimaffiit nikingasorujussuunerat malunnarpoq. Ukua amerlanernik peqataatitaqartut Alaskarmiut Albertamiut pisinnaasaat annertunerullutik ukualu ikittunnguanik peqataatitaqartut pisinnaasaat taamatorsuunatik. Taamaalillunilu unammileraangamik sukkasoorujussuarmik imaat unammineq aalajangiiffigineqartarluni. Isiginnaartut immaqa maluginiassavat tassa talit. Taavalu nukiit taakku talinik aqutsisut uani paanninnermi timersornermi atorneqartartorujussuupput. And the next match is between Nunarput peqataatitaqanngikkaluarpoq kisianni nalunngilarput kalaaliartut taligissorujussuusartut ilaatigut. Taamaakkami ilaatigut uku peqataasunut unammillersinnaasorujussuusut kalaaliaqqat sungiusarlualaartuugunik unammillerluarsinnaasorujussuupput. Kisianni tassa nunatsinni maani klubbeqanngilaq, paanninneq timersuutitut ingerlanneqanngilaq. Kisiannili kalaallit Inuit Games tamakku aallutileramik nalunngilarput qanoq sukkatigisumik angusarissaartarlutik peqataasalernikut. Timersuut paanninneq nunatsinni aamma aallartinneqartuuvoq. Maanilu nunat Issittormiut unammiuarnerani peqataatitaqartuuvugut ukiut arlalinnguit immaqa ingerlaneranni angusaqartinnaaneq ilimanartorujussuugaluarpoq. Nå, immikkoortoq arfineq-pingajuat. Evans and Tommy Duga, 68 kilos, male. Maannakkut unammilerput Northwest Territories, tassani unammissallugit Nunavut. Unammisussat imminnut ilassereeriarpata. Brandon Adams. Taava and Andrew Tucker. Immikkuttut arfineq-pingajuat aallartissuarput. Tassani Northwest Territoriesmiut pingasuinnaagamik. With Matthew Evans versus Tommy Duga. Unammineq sivisoorsuunnavianngilaq. Siulliullutik unammissapput Matthew Evans unammissussallugu Tommy Tugaq, tassa 68 kilo angut inuusuttuaq. Okay, Matthew, let's go. Yukonimiut tigoriaraluarlugu unammisaat akeriarmagu iluatsinngitsoorpaa. Taamaalillunilu fire pointinnallu. Nunavummioq sukataartukasiuvoq tassalu illuatungini unammisani aalajangerniarsaralugu. Aamma iluatsilerpaa aana. Saamerliaq iperarnagu tassa aalajangereerpaa aana. Dommeri kingusinaalaaraluartoq. Tommy Duaq ajugaaffigaa Matthew Evans, 68 kilo. Taanna nunavummiut peqataatitaanni immikkuullarilaarami unammisartoq. Assut. Piginnaaneqartoq malinnaarami. Ilaminni sangeqqiullugu. Kisiannili ukua nunap amerlasoorsuarni peqataatitallit tassa unammigaangamigit misilittagakinnerunera tassani malinnarluartarami. Tassa sumiluunniit timersuummik sungiusarneq apeqqutaasarami. Unammilernermi 2 gange 3 minutsiinnaagaluit unammineq tiimerparujorujussuit atorlugu sungiusarneq ingerlanneqartarami piareersarnermi. Taavalu malinnaammat uku ikittunik peqataatitaqartut nunat. Soorunami unammisartagaat taakkuinnaagaangamik sungiusarnermi ilikkartagaat killeqartarsimagunarami. Kisiannili unammisat sungiusaaqqatit amerlappata soorunami misilittagaqalerneq sukkanerujussuarmik angineqartarluni. Nunavummioq sukataalaartukasiuvoq kisiannili unammisaata akillugu iluatsingajavikkaluarpaa aalajangeriarlugu. Troy McBar, San Patino, Northwest Territoriesimeersoq unammivaat. Sukataalaavissorput uku unammisut. Maannakkut pointit timmiinnavipput, 8-2. 8-4, maannakkut. Illatungaanut pimmat Nunavummioq pointimik ataatsimik pissarsivoq. Ei, aana unammisani ulisippaa, talialu aalajangiisimaannariaruniuk iperarnaveersaarlugu tassa aana illatungaanut aamma tassa aqutariniartuuniuk. Suu. Tassa aalajangiilerpaa tutsippaalu tassa maannakkut illuttut tui madrasimut tutsimmagu taamaalilluni Nunavummioq. Nunavummioq. Nunavummioq Troy McBar. Northwest Territoriesimi majugaaq. Nunavummiut tassani Northwest Territoriesimi sanilliullugu ingerlalluarput maannakkut. Adams and Andrew Tucker, 82 kilos male. 82 kilo angullugu oqimaassusillinni. Nunavummioq Brandon Adams unammissavaa. Northwest Territoriesimiu Brandon Adams unammissavaa Andrew Tucker Nunavummioq. Aamma taakku sukaativillugu aallartereerput. Tassa aamma tassa hovedfaldgrebimik taasartagaa talia talerperlu aqutaralugu tigulluarami aalajangerami iperarnaveersaariaruni tassa aajuna tutsereerpaa aalajangerlugu. Taamaalillutik Nunavummiut ajugaallualaavipput 3-0-imik Northwest Territoriesimi ajugaagami. Taavalu unammisat tamaasa aalajangerlugit. Tassani assorujussuaq unammisut inissisimanerat ajunngilaq, nikingavoq immaqa taama oqaannarani. Taamaalillunilu immikkoortut arfineq-pingajuat aalajangiiffigineqareerluni Nunavummiut 3-0-imik Northwest Territoriesimut ajugaapput. Taavalu imminnut unammereerlutik ilassereerpata unammisussat tullii immikkoortut arfineq-sisamaanni qulingiluaanni unammissapput Alberta Alaskalu. Alberta Alaska. So they didn't have anything here? You didn't have any? Where'd you go? I went and got, yeah, I left right away. Tassani pissanganavissoq. Taakku maannakkumut unamminerup ingerlanerani inissilluarnerusut. Aamma amerlanerpaani peqataatitaqartut nunat marluk Alaska Albertalu. Maannakkut immaqa oqarsinnaavugut finalepajaassapput. Tassani unamminerup ingerlanera unammisut ataasiakkaat inissinnera apeqqutaalluni aalajangiusuajumaarpoq nunat sorliit pitsaanerpaamik inississanersut. Naak unammiuarnerup naggataasutut tikinngikkaluarlugu tassa. Naggataata kingullermi holdikkuutaarluni imaluunniit nunakkuutaarluni unamminermi unamminerup inernissaa tassa aalajangiiffigineqalerunarpoq. Tassa unammisussat siullermik imminnut ilasseqqaartussaapput. Albertamiut tungujortoq. Ata Alaskarmiut tungujortuussapput. Kisianni tassa nammineq dragtimik qalipaataa atuinnartussaavaat. Tassa nunat Issittormiut unammiuaarnerani ukunani ingerlanneqartuni Alberta tamakkiisumik peqataatitaqarpoq. Arnat inuusuttuartut tallimat, angutit inuusuttuartut arfineq-marluk peqataatikkamik. Taava Alaska tulliuvoq. Wrestling between Team Tassani North and Team Alaska. Alaska arnat inuusuttunut sisamanik angutillu inuusuttunut arfineq-marlunut peqataatitaqarami. Alaska immaqa arlaannik akornuteqarsimagami over 65 kilomik peqataatitaqanngilaq. Kisianni tamatigut peqataatitaqartarunaraluarpoq. Immaqa unammisittagaa oqimaassutsimik tassani ajutoornikuusimagami peqataatitaqanngilaq. Tassa unammisussat ataasiakkaarlutik imminnut ilasseriarpata unammineq aallartinniarumaarpoq. Kinley Link and Madison Lodge. Tristan Noel and Sydney Kimber. Paanninnermi unammiuaarnermi annerusumik qanga tassa angutit timersuutigigaluarpaat kisianni aamma tassa ukiuni kingullerni arnat peqataatitaqalertarnikuupput. Taavalu arnat unammiuaarnermi peqataatittalernerat kingorna 1987-imi siullermeertumik nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarpoq arnat paannitta akornanni. Taavalu arnat olympiademi Athenimi 2004-mi ingerlanneqartumi siullerpaamik arnat unammisinneqarput paanninnermi. Taamaalillunilu maannakkut græsromerskimi paanninnermi arnat OL-imi aamma peqataatitaqartarlutik. Oqimaassutit sisamat tassani peqataatifigisarpaat. 48, 55, 63, 72 kilo. And the next match between Ariana Bora and Kaylee Fox, 50 kilos female. Yes, siulleq. 50 kilomi unammissapput. Ariana Bora, Alberta, unammissallugu Kaylee Fox, Alaskameersoq. Tassa arnani oqinnerpaat 50 kilo angallugu oqimaassusillit maannakkut unammilerput. Unammiuaarneq taakku Omgang taanna sivisussinnaanera immaqa takorloorneqarsinnaavoq unammisussat naligiittorujussuunermut. Aamma Periataartarnera tassa illuatungilertarnera malunnarpoq. Unammisut naligiilluartut. Yes, unammisut nikuissapput, pisoqarpallaanngimmat. Uani soorlu takusinnaagit unammisut ungataatungaanni, aamma unammisut tulleq kissassilereersimavoq. Aamma tassani takuneqarsinnaavoq unammisut inissisimanermik misilittakkamik qanoq siuarsimatigineri tassa suli tullinnguutinngikkaluartut unammisut tulliit kissassilereerput. Misilittagaqarnerunera tassani takuneqarluarsinnaavoq. Piareersarluarlutik unamminissaq tullia aallartinnialerami. Snakker du fjernsyn? Ajoraluartumik tassa unamminermi piffissalersuut sikringiaqqikkami massakkut takusinnaanngilarput qanoq unammineq sivisutigisumik ingerlareernersoq. Kisianni tassa 2 gange 3 minut ingerlanneqartussaavoq. Aana Alaskarmiut unammisani tigulluarlugu illuttutaliaq aqullugu aalajangereerlugu, yes. Taamaalilluni ajugaaffigaa. Tali illuttut aalajangeramiuk aqulluarlugit. Dommeri isumaqatiginngilaaraluarpoq immaqa. Ajugaavoq Alaskarmioq aalajangerlugu. Katie Fox, Rihanna Paul ajugaaffigaa. Crystal Fabricante, 55 kilos, female. Aana Albertamioq. 55 kilomi Monica Ziegler, unammisua Crystal Fabricante. Aana Albertamioq piareersarluarluni, kissasserluarluni. Piareerluinnarpoq aana. Yes, unammineq aallartilerpoq. Paannittut aamma isiginnaartut takusinnaassuaq aalajangersimasuni kamippaqartarput. Assigiiaakannersoq naak qalipaatit assigiinngiiaaraluartut. Kisianni tassa manissuinnaapput alui kamippaasa. Taavalu naqqi imaluunniit siornatungaani ammalortortaqaasartut kaajallariataarsinnaanani tassani. Nå, Albertamiut unammisani Monica Ziegler Crystal Fabricante tigulluarlugu aalajangerpaa. Tali illuttut aqutaalluarlugit tui tutsinniarsarerujoorpai, tassa eqqissisimalluni ingerlaannariaruni sivisunavianngilaq, iappa unammisaa tassa. Anillariataarpoq. Taamaalillunilu unammineq aamma tassa illuatungiliorlugu tassa taamaaleqqippaa. Tamatumuunalu itigarnagu aalajangerlugu ajugaaffigaa Monica Ziegler. Albertameersoq Crystal Fabricante ajugaaffigaa. Nuannaarpallaanngilaq ajorsartut. And the next match between Kinley Link and Amaa annersimagunarami. Alison Knopf, 60 kilos female. Maannakkut arnat inuusuttuaqqani 60 kilo angillugu oqimaassusilli Kinley Link Albertameersoq unammissua Madison Knox Alaskameersoq. Sorry. It's Noor Tristan and Sydney Kimball. 71 kilos female. Nå, allanuku. 71 kilo, Tristan Noel, Albertameersoq unammissavaa Sydney Kimball, 71 kilo. Arnani inuusuttuni, tassa arnat inuusuttuni oqimaannerpaat maannakkut unamminerput. Alaskarmiut tassa unammisani tunuatungaani pereerluni pointinik marlunnik siuarpoq. Aammalu ingerlatiinnaq talia aalajangerlugu. Aalajangerlugu tuiitutsikkamigit. Alaskarmioq Madison Knox ajugaavoq. Ajugaaffigalugu Kinley Link. Atanaami kukkuleqaanga. 71 kilomiuna Sydney Kimball Alaskarmioq. Ajugaaffigaa Tristan Noel Albertameersoq. Maannakkut angutit inuusuttuaqqat 62 kilo. Devon Barnfield, Albertameersoq unammissavaa Shane Welton, Alaskameersoq. 62 kilo. Malinnipajusat malinnarput. Aa, ja. Anillareermat unammineq unitsinneqarluni. Aa, unalu kukkulaarsimavoq, 52 kiloina. Tanner Ottenbreit, unanniaa Tanner Save Alaskameersoq unammiaa 52 kilomi. Tassa angutit oqinnerpaani unammipput maannakkut. Tassanilu Alaskarmioq 3-2 siuaqqagallarpoq. Albertamiumut. 3-0-imi siuaqqagallarpoq. 3-0. Aamma uku soorlu unammisut soorlu imminut ilisarisimalaarunartut. Imminut ilikkalaarnikuugunartut soorlu tassa aappaata kingullugu angattaatilaariarlugu nunamut tutsippaa. Aqutarilerlugulu tunuani. Ikuisinneqarallarput, unammineq inikuulluni ingerlaqqissaaq. Alaskarmiut tassa iluatsinniaraluarpaa unammisani. Kisianni iluatsinngilaa. Aappaa arlaannik iliuuseqariartorlu aappaa takusaramiuk illuatungilerlugu. Iliuuserisinnaasami arlaat periarfissat iliuuseralugu. Taamaakkami maannakkumut pointitigut 4-3-mik inissisimagallarpoq. Albertamioq sisamaraartoq, Alaskarmiut pingaseraartoq. Tassani ikuisinneqarallarput. Unamminermi. Tunuanut pivoq Albertamioq. Taamatullu marlunnik pointinnalluni. Tanner Ottenbreit. Illuatungaani Ingattaappallaarpaa ulitinnera qungasia. Mianerinngippallaaramiuk ulitinnera. Alaskarmiu. Dommerit isumaqatiginngilarput. Tassa træneriata una allarummi ileruikkamiuk ilummut. Pointinnginneqarnera isumaqatiginagu taavalu taassuma Alaskarmiup unammisut namminneq naggataatigut aalajangigassaraa ilumut pointiliineq isumaqatiginnginnerlugu. Imaluunniit pointilinnginneqarnera isumaqatiginerlugu. Taava massakkut dommerit træneri peqatigalugu oqallipput isumaqatiginngissutertik ersarissarniarlugu. Dommerillu nassuiaallutik sooq taamatut. Tassa ussersornera takusinnaavarsi aamma uanga isumaga malillugu tassa qungasia kisiat peqitippallaarlugu uunga sanimut uertippallaarnagu uliseriarami qungasiinnaavia. Taama sakkortuumik taama pigaanni ajoquserujussuartoqarsinnaagami mianernartorujussuuvoq taamatut paanninnermi qungasiinnaat aqqutigalugu ulisitsiniaaneq. Isumaqatigiinngissutaasoq inissikkunarpaat. Dommeri trænerillu oqaloqatigereerlutik paaseqatigiipput. Uliseriarami tassa qungasiinnaat pivallaarmagu. Yes, unammineq ingerlaqqissaaq. Taava Alaskarmioq alliutillugu unammineq aallarteqqinneqarpoq. Tassa. Isiginnaartut tusaasinnaavasi pikkusuttorujussuupput unammeqatai, holdeqatai. Issiavimmi isiginnaarluni, aamma isiginnaarlugu unammisut kakkannartorujussuusarami siunnersuutissarpassuarnik isiginnaartut holdeqatit ulikkaartarput. Taamaakkami pissanganartorsiortoqalaariartut paannilluni unamminermi nipitoorujussuarmik ingerlasoqarsinnaasarput. Maannakkut unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq 3 minutsit. Taavalu 30 sekundit pausertoqareerpat unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinneqassooq. Tassani unammillutik Tjerna Ottenbreit Albertameersoq unammillugu Tjerna Savo Alaskameersoq. Maannakkullu Alaskameersoq 6-4-mik siuaqqavoq maannalu kivilaarlugu. Aappani uppitippaa qallinngorluni. Alaskameersorlu massakkut siuarpoq 8-6-imik. Kivinniarsaraa ulikartinniarlugulu assallanniarsaralugu iluatsinngitsoorpaa. Iluatsinngitsooraa Albertamiu, aamma tassa Alaskarmiu kivikkiarlugu uppiteqqippaa. Taamatullu aamma pointinik sisamanik pissarsilluni. Taava ukua unammisut naligiittorujussuupput. Malunnarpoq. Aappaa pointinnattorlu aappaata akeriartarpaa illuatunginerlugu. Pointilersuisut immaqa atortumik ippigiatorsimanerami nikingasuulaaqattaalaartarput. Tuuinnartakkanik atortoqartuunik immaqa taamatut uneqattaassanngikkaluarpoq. Nå, aallarteqqipput. Immikkoortup aappaani massakkut tassa unammineq ingerlavoq. Unammisut naligiittorujussuupput. Pointitigut 12-8-mik inissisimapput. Aammalu Alaskarmiup ataatungaani periarluni igeriaraluarpaa Daniel iluamik tigunnginnamiuk. Igeriarnera iluatsinnagu. Tassani paggiatigut tigulluarsimasuuguni immaqa iluatsissinnaagaluarpoq. Kisianni sapangikkamiuk iluatsinngitsoorpaa. Unammineq piffissaq naallugu ingerlassagut. Naligiittorujussuarmik immaqa inerneqarsinnaavoq, massakkut tassa 12 tiimi inissisimavoq. Alaskamiullu unammisani kivilaariarlugu iluatsippaa. Taavalu taamatut nallagartillugu uppitikkamiuk 16 tiimi maannakkut siuarpoq. 16 tiimik. Aamma Alaskarmiut ataatunginneq aamma taamatut marlunnik pointinnappoq. Marloqaqqissinnaaguni tassa unammineq aalajangiiffigalugu ajugaasussinnaagaluarpoq. Kisianni tassa ikiuiseqqinneqarpoq. Qilaartuunillu taava unammineq piffissaq naatinnagu inissinneqarsinnaagaluarpoq. Tassa sekundit kisit dommeri suaartartarpaa. Qanoq piffissaqartiginersoq. Piffissaq naangajalissuaq immaqa. Soorujussuaq unammisut naligiipput. Yes, tassalu piffissaq naavoq. 3 minut kingulliit naapput taamaalillunilu 2 gange 3 minut ingerlareersut Alaskarmioq. Tana Save. Tana Ottenbreitimut Albertameersumik ajugaavoq. 18 tiimik ajugaalluni. Match between Gary Godberson and Jacob Gagner, 57 kilos male. Yes. Corey Culbertson. Albertameersoq massakkut Canadarmioq, Alaskarmioq Jacob Gagner unammissavaa. Angutini 57 kilo. Unammineq aatsaat aallartilaaraluartoq, maannakkumut Alaska siuarpoq pingasunik ajugaallutik, pingasut ajugaallutik ataaseq Albertameersoq ataaseq ajugaasoq. Unamminerup ingerlaqqinnera pissanganavissoq qanoq taakku nunat imminnut inississanersut unammisartut ataasiakkaarlugit. Inissitsiterileriaruni tassa nalunarumaanngilaq qanoq ataasiakkaanut. Taamatut. Okay. Yes.